Angna sana phone nang·moya. Angade da·sinide man·a ong·a. An·chingde NPP nan phone-na nangnoa. An·chingde TMC nan phone nainok, TMC in man·ongana. Manderang aganonga. TMC de pil nampek ong·a, sanakna aganonga. Jani bu·rangko. Ujaba, manderang aganoba. Ai TMC na phone nainua. Dakode na·a NPP na phone bo, anga TMC na phone nok. Hai, sani sani man·a. Acha to, sani sani phone-na man·a, angni phone-na man·ama, nang·ni phone-gipa man·ama. Man·jajokode na·a, matchope kejisa angna ra·e on·na nangno na·a. Hei, hei, angni phone-gipan man·aigen. Jekoba aganbo, angni phone-gipan man·aigen. Oh, nang·ni phone-gipan man·pek ong·e pil namgijarangan. Na·a meatam cha·ama cha·kuja? Cha·jok. Cha·jok ong·ode an·chingde seng·gnang, da·alde tusinajok. Ambino election phone-na i·na nangnoa. An·chingde mikil a·jana seng·gnang chakatna nangnoa, knalde. Aya, ma·gnaha seng·gnang chakatnani. Seng·gnang tusia. Sal na·chakako nikaijok. Sal dal·aijok aya. Nono, chakatbo, sal dal·ongahajok. An·chingde election phone-na i·na nangnoaha. Seng·gnang chakatbo, mipring cha·inajok. Oi. Sale, mugisi ong·kujamba. An·chingde pringni phone-ni mina kapa nangnoa, saloba ja·man chakaririaha, walchipnoaha, seng·gnang phone-ni i·ba nangnoa walni ka kal·e mina. Ambino result-ni salo ha·enok. Angcha bakgna amama, nang·cha bakgna amama. Angcha bakgna man·aigen. Ai, basako result man·a moya. Ambino on·jokba result-a. Da·al walsan chumanokba, knalon vote man·nokba, result channokba. He he, chingan man·ajok. Man·jawan ong·de, dem ong·noa. Nang· dem ong·ama, chingan dem ong·ama, nina to, nang·koba. Ai, andi siksik rama chel·a. Seng·gnang tusi dongnok an·chingde hai. Nok chel·ajok. Yo, basik somoio result man·gen? Intango 10 baje, 11 baje dakarango man·gen. Da·ode vote chanongkua. Dakchakujongnoa. Rata, YouTube-koni dongchenajok. Somoi ong·jakan, aba wakrangna adale dona chingkuna. Intang kobor knana. Yu, 11 baji ong·jok. Kobor knana, Kobor ong·najok, watete nibo, re·jap. Bia keno wajokne, anga hai angjok, bia nervous ong·ajok. Nervous ong·na, kusian ong·suarongjok, angan man·telanok. Aha, nani man·jawa, anga man·ge. Somoi ong·jokde. An·chingni nina, sasama. Anga namgen. Ia somaini bako na·simang sakantiko rimchaksoa ia angni gitalgipa Garo News-ona. Da·alde sawa chea, sawa cheja na·simangna agane rikna gita sienga, na·simang name knarimbo. Ia somaini bako Na·song area, Nachilpara songo TMC vote 5050, 50-ko man·e NPP candidate-ko amangaha. Oh, anga ama, na jamja. Anako aganaroba, na jamjawa ne. NPP are ong·jok, voter 5549-san man·aiaha. Saksa mangmangchahan TMC-ba NPP-ko ametaha. De, iakosan agana, gipin area-nikode kobor man·kujangaba ja·mano aganetarinajok. Sakantikon mitela. Ehe, anga amjai. Saksani palhan na·ba amaia. Gimikkoba ambo, na·ba ambo, nari down ong·telaijok. TMC zindabad, TMC zindabad, TMC zindabad, TMC zindabad. NPP down, NPP down, NPP down, NPP. Tau di toka tarung ne? An·tang ama miskana an·tike. Ama. Na·a angko jirok chemba skangode. Nikjok. TMC zindabad.